Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. ثم إلى حضرة آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأخواننا وخالاتنا وأعمامنا وعماتنا مشايخنا ومؤلف الكتب خصوصا الأموال في الكتب التي تعلمناها وعلمناها شيخ عبد القادر آل جلال وإلى مؤسس جمعية نهضة العلماء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي والمؤمنين آمين. ونخصص مؤلف هذا الكتاب خلاصة نور اليقين. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي والمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. قال المصنف رحمكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحbihi ajma'in. Alhamdulillah, pada kesempatan pagi hari ini kita dapat bertemu kembali dalam pengawasan kitab Khulasah Nurul Yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Hukmu bainal Quraisy fi wad'il hajar al-aswad, atau menjelaskan tentang keputusan Nabi, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, di antara kaum Quraisy tentang peletakan batu Hajar Aswad. Fil khamisati wassalasina min umrihi hadamat Quraisyul Ka'bah wajaddadat bina'iha. Pada waktu Kanjeng Nabi Muhammad berumur 35 tahun, kaum Quraisy ini meruntuhkan Ka'bah dan memperbaruinya. Mungkin renovasi maksudnya begitu ya. Wa qad ishtaraka ma'hum sallallahu alaihi wasallam fi bina'iha wa kana yahmilul hijarata ma'a asyrafi Quraisyin wa ma'ahu ammuhu Abbas. Dan Kanjeng Nabi turut serta dalam pembangunan tersebut, dalam pembangunan atau renovasi Ka'bah tersebut. Dan Kanjeng Nabi ikut mengangkat batu-batu bersama pemuka Quraisy, termasuk juga pamannya yang bernama Abbas. Wakhtalafat Quraisyun fi man yadha'ul khajara al-aswad makanahu thumma ittafaqu ala ayyakuna al-hakamu awwala dakhilin
minal masjid. Dan kaum Quraisy ini, sahabat santri, berselisih faham tentang siapa yang meletakkan Hajar Aswad pada tempatnya. Hingga kemudian pada saat itu sepakat bahwa yang paling berhak ialah yang pertama masuk Masjidil Haram. Fakana awwala dakhilin Rasulullah fafarihat Quraisyun bihi wa qalu radina bil mini. Kemudian Rasulullah atau Kanjeng Nabi Muhammad SAW adalah yang pertama kali masuk Masjidil Haram. Maka kaum Quraisy bergembira dan berkata, kami ridho kepada orang yang terpercaya ini. Fawadu'al hajara fi ridain wa talaba min kulli ra'isin ayyumsika bitarafin minar ridai thumma amarhum biraf'ihi falamma wasallau bihi ila mawdi'ihi akhadahu rasulu biyadi wa wada'ahu biyadihi asyarifati fazalan khilafu bihukmihi wa ta'ajjabat Quraisyun min quwwati fikrihi. Maka pada saat itu Kanjeng Nabi meletakkan batu atau Hajar Aswad itu di suatu kain selendang dan meminta daripada setiap kaum Quraisy untuk masing-masing memegang ujung selendang tersebut. Min rida'in thumma amarahum biraf'ihi. Kemudian beliau atau Kanjeng Nabi Muhammad SAW meminta untuk mengangkat batu tadi, dan ketika sampai pada batu yang dimaksud, beliau Kanjeng Nabi Muhammad SAW mengambil batu itu dengan tangan beliau, kemudian meletakkannya di tempat dengan tangan beliau. Dan Kanjeng Nabi Muhammad SAW sendiri ini adalah orang yang mengangkat batu tersebut. Dengan demikian bahwa hilanglah perselisihan pada masalah ini. Dan mereka kaum Quraisy mengagumi kecerdasan daripada pikirannya beliau. Kemudian bagian yang ke-10 adalah nasy'atuhu sallallahu alaihi wasallam. Ini berkisah atau menceritakan tentang perjalanan hidup beliau, perjalanan hidup Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ishtahara sallallahu alaihi wasallam baina qaumihi bi jami'il khisali mahmudah kasidqi wal amanati wal hilmi wal haya wat tawadu'i hatta laqabu bil amin. Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini sangat populer di kaumnya dengan sifat-sifat terpuji seperti jujur, amanat, dan sabar, malu dan rendah hati, sehingga mereka memberi julukan kepada Kanjeng Nabi Muhammad ini sebagai gelar Al-Amin, yaitu yang memiliki makna Al-Amin adalah orang yang kira-kira dapat dipercaya, seperti itu. Wa kana qaumuhu wa 'ashiratuhu yuhibbunahu hubban 'aziman wa yahtarimunahu ihtiraman zaidan. Dan kaum dan keluarga Kanjeng Nabi
ini sangat mencintai dan menghormati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qad hafizatullah mundu sigharihi min a'malil jahiliyati falam yashrab khamran walam yasjud li sanam. Dan sesungguhnya Allah telah memelihara atau menjaga Kanjeng Nabi Muhammad dari perbuatan jahiliyah, dan semenjak dari masa kecilnya beliau Kanjeng Nabi tidak sekalipun meminum arak dan tidak sekalipun untuk menyembah berhala. Wa akramahu wa akramahullahu failan nubuwah bimu'jizati dallat ala izamin mustaqbalihi mina taskhirul ghamamati lahu fi safarati athani athaniyati ila Syam. Kemudian sebelum menjadi nabi, Allah Subhanahu wa taala telah memuliakan beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan beberapa mukjizat yang menunjukkan kebesaran Allah, dan di antaranya adalah selalu menyertai beliau Kanjeng Nabi Muhammad adalah awan ketika perjalanan beliau Kanjeng Nabi, dan yang kedua ke negeri Syam. Kemudian yang berikutnya adalah hayatu qabla risalah. Ini menjelaskan, atau pada bagian ini menjelaskan tentang kehidupan Kanjeng Nabi Muhammad sebelum menjadi Rasul. Hayatu qabla risalati, atau kehidupan Nabi sebelum menjadi Rasul. Hinama qarabal arba'ina min umrihi habbal ibti'ada 'anil nas wal badah. Dan ketika hampir sampai pada umur 40, Kanjeng Nabi ini sangat menyukai menyepi dari pergaulan umum dengan manusia dengan beribadah. Wa qad ikhtara li'ibadati ghara hiri'in wa huwa jabalun ala tariqi Makkah. Dan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memilih beribadah di Gua Hira, yaitu sebuah gunung di jalanan Mekah. Wa kana ya'khudhu ma'ahu zadahu wa idza faragha raja'a ila zaujati Sayyidah Khadijah fa ya'khudhu ghairuh. Dan Kanjeng Nabi membawa bekal ke Gua Hira tersebut. Apabila bekalnya habis, maka beliau kemudian kembali kepada istri beliau Siti Khadijah untuk mengambil bekal tadi. Wa kana yata'abbadu ala dini jaddihi Ibrahim min syarri ayyamin ila syahr. Dan Kanjeng Nabi Muhammad ini menjalankan ibadah di Gua Hira tersebut hingga dengan ibadah agama kakek beliau Nabi Ibrahim alaihi salam dari 10 hari sampai sebulan lamanya.
Khulasatud daril awal, kesimpulan masa pertama untuk uh, poin-poinnya, lil hifdi Sayyiduna Muhammad Abdullah wa Aminat al-Quraisy wa akhirul anbiya wa rasulul ila jami'in nas liya'budullaha wahdahu wa la yusyriku bihi syai'an. Kanjeng Nabi Muhammad bin Abdullah dan Aminah al-Quraisyah adalah penutup daripada utusan-utusan Allah dan bagi semua manusia, agar mereka menyembah hanya kepada Allah dan tentu tidak menyekutukan Allah dengan apapun. Waqad ulida sallallahu alaihi wasallam bi Makkah yaumal itsnain ats-tsani asyarah min Rabi'il Awal wa kana waliduhu qad tufi qabla wiladati wa dufina bil Madinah farabbathu ummuhu wa arda'athu ba'da ummihi Thuwaibatul Aslamiyah thumma Halimatus Sa'diyah. Dan Kanjeng Nabi ini dilahirkan di Makkah pada hari Senin 12 Rabiul Awal, dan ayah Kanjeng Nabi Muhammad ini wafat sebelum beliau dilahirkan. Ayahnya dikubur di Madinah, lalu ibunya mengasuh beliau. Sesudah ibunya Kanjeng Nabi Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad disusui oleh Suwaibah al-Aslamiyah, kemudian oleh Halimatus Sa'diyah. Wa fissadisati min umrihi tuwfiyat ummuhu bil abwa'i fahadanathu Ummu Aiman wa kafalahu jadduhu thaminati min umrihi tuwfi jadduhu fakafalahu ammuhu Abu Talib. Dan pada usia Kanjeng Nabi 6 tahun, beliau diasuh oleh Ummu Aiman dan ditanggung kakeknya. Kemudian pada umur 8 tahun, lalu beliau diasuh oleh pamannya Abu Talib. Wa fit tasi'ati min umrihi safara ma'a ammihi Abi Talib ila Syam wa ra'ahu bi Bahira ar-rahibu fa'arafahu. Wa fil khamisati wal 'ishrina min umrihi safara fi tijarati li sayyidati Khadijah wa